Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Me 2020, añí Nur Fattarkilla Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottú cúrut mazé, foila cúrut Bormar mazé 186 zon óiye hoiyé biyaraimma. 186 zonot mazé ar noiya fa no zadde, tará yíanoré tíya gorí faijjé en hoór. Lekin Aung San Suu Kyi ye beci mozbuti goríyoré zour diyé decóitta talim hóraf no óibolla bóliyoré. Decóitta ókkolóre kiyóre zour diyé dé hodé, biyaram asé apna zagar mazé, biyaramolla porhéz goró, ar talim ode fuaindór talim borbad no goijjó, talimolla de asé silsila zari rakó. Yián óilde Aung San Suu Kyi r hotá. Añár decót mazé, dec te añár, lekin añár decór girós kuwalaitó no de, añár kiccú fiyal, Bormar kiccú hál. E duniyane de asé, Mogor kiccú de asé mehénnotor zoriya añára decór girós kuwalai no faridde. Tóile sobsete boro problem óilde añár fiyalor zoriya. Añár fiyal gom óito, honó Bormaiye fucái no faittó, Moge de asé añáráre nuksan gorí no faittó. Toi aziya añár koumoré baijjaiyoré kemot golai di, decót asé de hínoré yó, decór baáre asé de hínoré baáre nelai di, bútoror ginoré kemot golai di, fonná foittó no dedde, Aung San Suu Kyi ittí zana asé de none, añárálla bálai gorér né burai gorér hoódde císiyanor añára gom gorí mumikká loi zaiyóre báfi sai, kiyá hoilé ehón só apna zagar mazé asé 182 zon biyaraimma, 186 zon. Tóile ar biyaraimma hínoré dhíkka gorí eri iskulot za foredde óile yián gom gorí buzé de hotá, fonnár ítara hoddúr lai no gorér. Ekkán hotá, ar Urubbár mazé de asé 282 zonottú gura fuaindóttu biyaram óiye noiya goríyoré. WHO ola hóbor geri goijjé duniyairé. WHO ola hóbor diyé de duniyairé kiyá, Amerikar mazé 90 házaror uore manúic moijjé, héçe gura fuain asé. Noiya goríyoré Urubbár mazé tó 286 zon gura fuain lof faiyé biyaraimma, tóile tuáñra gura fuaindóttu ódde yíano soó gom gorí. Híanoré yó gom gorí soó loi en hoódde, tóile añár koumottú gura fuain beci. Tó añára basi tákon beci zorurot asé. Yar baade no 5000 foijjonto manúic, ezzon maincólla 5000 manúic lockdownot asé Bangladecór kemot. Taráre neilto goilto no der en hoór. Ar yían no der en hoódde duniyaibi hóbor óla ókkole, añára hono no dekír. Toi taráre neilto goilto no der, 5000 maincóre sorkare ósi raikké. No? Toi híanolla bóliyoré hían beci dhoóñr issue ói giyói Bormar mazé, Bormaiye añáráre loi zaibó né no loi zaibó hoódde císi yían de asé añárar monte tíyai giyói. Kiyá? Añára korona biyaramor zoriya lockdown goijjí, korona biyaramor manúic tákedde óile añára decót kiyólla golaiyum. Lekin Thailandor enti ebaris golar, saik sára golar de. Añár decór manúic, añár decór ma gola foribó en hoiyé. Yián beci boro pointor hotá. Thailandor enti añár decór manúic, añár decór mazé gola foribó en hoi, saik sára decór mazé honó golile, durot golile gai de zoribana no foribó. Bos quarantinot táka foribó en hoódde, 14 dinolla honó mikká, yá górot mazé síra gorí táko, noóile tuñí uggúa, tuáñr gá tuñí porhéz goró en hoódde riya. Toi honó mamela sára zodi goli gai faredde óile, añárar uore, añárar ginoré ke mosiyot dahár Bormar sorkare, yián gom gorí báfi saá forer. Uzu uthé nizor muké hoódde, añára biyaraimma manúic no golaiyum en hoódde. Toi biyaraimma manúic tui no golodde óile, uin ki golodde? Thailandottú golodde héçe, Bormat golodde héçe, ekkubare ek rumor mazé 40 zon biyaraimma faiyé. 22 zon biyaraimma óiya, ar de asé 18 zon híinoré quarantinot raká giyé, ekka ekka biyaram asé de tálla bóliyoré. Mani antaccá zagar mazé raká giyé, taráttu biyaram hoddúr asé ná yíanoré báfibolla bóliyoré. Toi taráre kiyólla golor, añárar ginoré keéngorí ebbe 6 mac fán duré raká forer. Aijjó añára biyaraimma manúic no golaiyum en hoó forer, tóile añárállai tuáñrar bútore honó ekkán zaga nái. Añárálla honó ekkán zaga nái. Toóu añár koume báfi no fare, añár koume ódode ezzonor fúndot ezzone benar mazé oin diyóre fán goríyoré, bandor longar fúndot oin diyé fán goríyoré, ezzonor fúndot ezzone oin diyóre duñre, lekin decólla beci hom báfe. Híinor fúañti, cóitan ókkolor fúañti aró hodún bála cóitan hodún duñre. Zubba gat di, dola dola hóor findi, cúndor candor lifsat di, éilla hodún duñre de asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.